Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà døngku dvng nvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiqtaq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati 19 tut 23 ciq kèní 30 ciq vdòng taq kèní íe. Wekvt Yesuí coqcv́nrì svng, ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄l lvtnìni, mvgv̀m tiq gǿ muqlàng móngdàn svng gonglv́m nø vtv̀ngshaq rvzaqe. Ngàí vrá v̄l lvtnìni, mvgv̀m tiq gǿ gvray móngdàn svng gonglv́m lòng nø golaqu tiq go cúngmè shvni hwáng taq léshìlv́m lòng mvdv̀m té rvzaqe wae. Kà yà lòng coqcv́nrìí tá bǿà kvt angmaq vtv̀ng kèní daqá mì nø wedø í nìnø gønshaq nø kagǿí lún daq ma wae. Yesuí angmaq svng dvjaqò sórí vsvng dv̀ngkèní nø wa mvlúnshì. Gvrayí nø pà gø wá dá ngòe v̄lòe. Wekvt Piter vtv́ngshì nø ang svng, èyv̀ngò, nøngmaqí nø vl dv́ngte cà làngì nø nà mèpv̀ng cà nì we íe. Inì nøngmaq dvpvt pà èv̄la dáì ma v̄lòe. Yesuí angmaq svng, ngàí namaq svng v̄l lvtnìni, ngà mèpv̀ng ècv̀nshàrì namaq nø í dv́ngte svng angshá dvcøp vdv́ng daqò rvtø̀ taq vsvng angcè pè ngà nø brimbrím shór dvgùng vl we koqkv́m rúngtv̀ng taq rùng daq dvgvp namaq gø welòng døni koqkv́m rúngtv̀ng 12 lòng taq èrúngnøng nø Israel 12 dvgùng svng kàrè wv̀nā lóngnønge. Ngà bø̀ng dvpvt chø̀mrì, angnv̀m v̀mchvngrì, angpè angmè, angcǿ angcèrì nvng rvmárì làngò gǿ nø ang yá dvtvng lú nò nø wemvdv̀mø dvciq lvpat gønshaq gø lúnlv́m íe. Iwe nv̀mlat írì mv̀ng nø lv̀ngdø̀mrì í yà mè, lv̀ngdø̀mrì nø nv̀mlatrì í longe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq. taq nø døngku dvngnvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzø̀r ngùrngùr we døngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhvncè gø màba màru nìnø kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa lòng nø nà tiqdv́r vsvng nà èshúngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlùng íe. Nà taq gø nà léshì we angdv̀ngdv̀ng dv́ng vl ni í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø nàí èshø̀n kà rì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Angdv̀ngdv̀ng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni angdv̀ngdv̀ng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí nà náò we mví ni chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bung lung rvt wá mèlúnnò rì svng wàe. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvt kvtcè wa ínìgø rvtø̀ vrv̀m angboqboq ni èí lùng nø mv̀ngkv̀ng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kà shvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwa ni angjøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welùng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀n nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervt nø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wá aq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervt nø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vhv́ng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvt nø bǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Shø̀n mvtø̀mshì gvray pè jejú ang shóng nøt mvrè nø shvngbe mvdv̀mte mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng dvshì kvmshì ang nø koqkvm koqkvm pè íe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̀mshì o dvshá dvré vhø̀ mò wurgáng tø̀ng dvshà Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv̀ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring í ré vtvng pè. Ang í gvchaq Ang shóng nøt mvray nø shø̀n mvtøpshìò. Dvshat dvré hømò wurgáng tø̀m taq Yesu nø shvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcìcì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrì ré vtvng pè. Angí gønshaq gø èzíe. Ang nø dvcìcì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrì ré vtvng pè. Angí gønshaq gø èzíe. Angí gønshaq gø èzíe. Angí gønshaq gø èzíe. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt dvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà, dèni lvmàng tvyø̄ taq nø lvmóngcì cvp mí vjú mvme pv̀n zí lún we dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma, lvmóng shǿng nø nøngmaq a lì we cúnwáng kàmúng màmúng taq yo nø lúnshì we shǿngshí cvp tiqpv̀n gø íe. Lvmóngcì cvp svng American móngdàn taq 1 ong zaq svng 13 dolaí na mò we svng shá lúnshìe. Lvmóngcì cvp mí nø gadv́ngte vjú zìe shvlae wa lòng svng gugé yv́ng gùng nø yv́ng lúnshì we íe. Lvmóngcì cvp nø angshí mvdv̀mø ang cvp téwa vyaq da vl we svng shá lúnshìe. Lvmóngcì cvp taq nø vitamin A, B, C nvng antioxidant dvtrì luqtv̀m dø vbá rvt shishànlv́m dang taq tubø̀m nø gvzà vjú zi we shǿngshí cvp zì tiqpv̀n gø íe. Lvmóngcì cvp svng zi mvwv̀nku tìshuí byuk nø ang cvp svng angshi dǿr nø gø lv́ng shvla we tiqpv̀n íe. Nv̀mshvr tìni Ashaq móngdàn rì taq nø byuk dá ngí lvngshì we íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma, lvmóngcì cvp mí vjú 12 dang zí lún we mvtúrì svng èyv̀ng lú ngò dvgvp tiq taq lvmóngcì cvp taq nø anthocyanidins wa we dvt vbá rvt lvmóng cvp svng tìshuí tìyaq dvbøn dá ngí angtì svng èaò nìnø nv̀mlat taq pv́ngshì nø bø̀n ra we shvwizø̀ yoga svng dvzøm lú nò we íe. Vní taq shaq vhéshì tvrà hwáng taq vbá we yoga búrì svng gø shvtna nø dvbānā lúne. Vshø̀m taq lvmóngcì cvp svng tìzv́rshì kung taq zv́ng nø tì èzv́rshì nìnø nøt dvshà nø mvjòr we anxiety svng gø dvzǿmā nø dvbāne. Vbì taq, tvre taq, svkí taq lóng vbá nø bø̀n lòng svng gø lvmóngcì cvp angshi wá nø tìshu taq tìyaq zìng dá ngí ni vrv̀m èaò nìnø lóngrì angshi wàò nø dvzǿm lú nòe wa nø pàzí zì we v̄le. Pungwà taq lvmóngcì cvp svng byuk dá ngí kwátì svmaq nvng èaò nìnø kà shø̀n we taq shaq shámshám wa vmvng we shaq hòr we gv̀ngjvt nø bv́nā yìnjvt írì svng gø dvbānā lúne. Vchuq taq lvmóngcì cvp nø antibonetin wa we dvt vbá rvt góng vdòng shùrì svng gø shìúma nø góng svng vdv́ngā we taq vjú zí lún we tiqpv̀n gø íe. Shvngøt taq lvmóngcì cvp í nø shagóng taq bǿnsháò we gìngsa yoga svng gø gvzà vgá ma lúne wa nø pàzí zì we v̄le. Vshvt taq lvmóngcì cvp 10 cvp nvng 15 cvp svng vtì 150 lita taq byuk nø paqká dø aq gø shvlae. We mvdv̀m zì mvwv̀nku cíchu yoga svng vgá mò we taq gø dá ngò we íe. Dvgø̀ taq lvmóngcì cvp svng byukshaq mø̀íni vzø̀m shòngrì nø ngvbiq nvng gø gvzà v́m shvla we íe. 10 taq puqkè yoga nvng shvwi vbá we yoga rì svng gø dvzv́mā lúne. Vrá nø vjik nvng gìngsa yoga bø̀nlv́m yv́ng kèní gø vgá ma nø shìúma lún we vzv̀m gø vbáe. 11 taq gaq gaq wa nø nv̀mbø̀ng tú we yoga lòng svng gø lvmóng zìcvp vshúng svng svmií dvkvt nø mvyǿ svng èshøq mò kvt ban lúne. Lv̀ngdø̀m 12 taq svmi dvmárì taq gø lv́ng shvla we íe. Ke nø za we dvmárì svng gø dvzǿma lúne. Góng mvtǿn we bongching lòng svng gø shúma lúne. Í we lvmúng zìcvp mò màshvla lòng svng paqcí dvkø̀m we taq shìngshá pòlàng taq yoga bø̀nrì nvng lvmúng zìcvp nvng mvdeqrì nø v́m mvdaq we íe. Vrá nø vpǿì we pèmènvm chv̀ngma lvmúng zìcvp mí vjú zi we dang svng mvti mvni shá mèyǿ nìnø guge yv́ng mvngu liwa benefit wa vrū nø lá lúnshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbeí gvray mòngzø̀r lòng nvng shíshàn we jejú vtōshì le lúnnøng shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.